Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесе тӑрасси пирки паян ведомствӑсемпе ирттернӗ комиссире калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2015-мӗш ҫулта халӑх пурнӑҫ шайне ҫӳлерех ҫӗклес тесе чылай ӗҫ пурнӑҫа кӗртнине асӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче ача сачӗсем туни те, фельдшер-акушер пункчӗсем уҫни те, ҫӗнӗ производство линийӗсем хута кайни те кӗрет. Апла пулин те ҫитес ҫулхи тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен самай алӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Калӑпӑр, 2016-мӗш ҫулта шкулсем туни республикӑри иккӗмӗш сменӑра вӗренекенсен ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшӗ. Онкологи диспансерӗн хирурги комплексне хута ярсан хамӑр тӑрӑхрах ҫулталӑкне пилӗкпине яхӑн операци тума май килӗ. Ял тӑрӑхӗсем те аякра юлмӗҫ. Унта ҫӗнӗ клубсем, спорт комплексӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвӗҫ. Ҫакӑ пӗтӗмпех халӑх пурнӑҫ шайне лайӑхлатассишӗн. Ҫавӑнпа та бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Йӗрке хуралҫисен пӗтӗмпех тӗрӗслемелле, коррупци сӗмӗ пулмалла мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ.